kɛn diaal. Wi̱c gɔɔydɛ ŋuɔ̱t. South Sudan ɛ wi̱c mi ɛ wi̱c nɛn ti la yiëëth ni wal ti lo̱k rɔ kɛ kɔn tribalist community. Ci kɔn mat under Republic of South Sudan, new country, new name. Our unity is South Sudan. So ci easy kɔ bi kɔn lät a gɔaa mi thil ŋuɔ̱t mi ca rialikä bec. That's why we need a permanent constitution mi ba decide people of South Sudan through referendum vote. Go̱r kɔn democracy kä South Sudan. Jɛn system mi go̱r kɔn. Power ba distributed. Bɛ dhil tekɛ state power, bɛ tekɛ federal power. Within a state, bɛ dhil tekɛ county power. Kɛ state law. Thil ram ba dictate minority bi ruec bi kɛn kuar. Ca kuäär bi guec ni ti ŋuan ni kɛn ni kɛ thok duëël ni ŋuan jɛ nuääri kɛ jaak. Ciɛ jɛn. Leadership bee kä way ci rɔ set kɛ jɛ. Cɛ bek kä majority. Bee kä your own way of to be leader of the country kɛ bi rɔ well equipped kɛ education kɛ political. Ba ji̱ nɛn dee län ku kɛ gua̱th diaal bi participate kä ti nyin ŋuan bi kuäär cu go̱r bi na ba ji̱ kuany kɛ bi na convince. Leadership a duŋ nɛn diaal, a duŋ minority, a duŋ majority as well. Nɛy diaal ram ci rɔ rial kä ba kuäär. Bi lät a bum. Gua̱a̱ bi ruac thi̱n go̱o̱r bi na lät kä bi kɔn lät kä state du bi ji̱n governor kiɛ bi ji̱n ŋu. Ba ji̱ ŋa̱c bi participate ti nyin ŋuan kä nyiŋ South Sudan national issue diaal ba ji̱ nɛn thi̱n. Bi participate kä national issue ci bi support ni nyiŋ dhɔaarun a thok duël mɔ. Bi nɛy kɔ̱kiɛn ti caŋ ɛ jiäk. Bi ruac kɛ kui̱diɛn ku ɛ ji̱n citizen of the country. Wi̱c ni min something wrongdoing across the country bi guic. Yɛn a go̱o̱r ni diaal a lɛt kä Juba tin lɛt under Salva Kiir. Ko cik ni diaal tin jiäk tin te kä Juba di lal kɛn diaal cik jɛn. Ko cik ni ti ram kɛl dun a cieŋ kä Juba thilɛ lat ram kɛl ram mi gɔaa. Thilɛ lat mi gɔaa but thili power. Ca ji̱ di attack. Ni di di attack ni lɛ thukiɛn. Tin ku system in jiɛk support ci kɔn Nuäär ti kɔn ni kɔn lɛ kä Juba. Ti nak kɔn ti kɔn Nuäär kɔn ti gɔw ti lɛ kä Juba cikɛ ruac. They support Nuäär interest. Tin kɔn ci went too far. Cɔl kɛn Nuääri criminally. Cɔl kɛn Nuääri kɛ Riɛk Macar follower. Kɛnɛ inɛ tɔni kɛ yes men. Kɛnɛ yes women. Cikɛ nɛy dee na represent. Ko sometime raan bi ruac ciɛ ca wi̱cdu ŋuɔk jɔɔr. Kui̱ci ruun, kui̱ci muɔlkä, kui̱ci piɔl ci ruac kɛ today ko ci yio̱o̱k jek ci la jek. You think you made it. Kui̱ jɛ la take a turning point. Regime ti kä Juba bɛ dhil jiɛn ɛ temporary, ci permanent thing. Bi kɔn diw ni jɛ Salva Kiir jɛ kɔn kuäär. Bi kɔn diw ni jɛ ŋak jɛ kɔn cieŋ Juba. Ram kɛl cɛ bä luny kä Juba cieŋ kɛ liw. Believe it or not. After Salva Kiir. Ni di ku Salva Kiir support ti lɛt kɛ Salva Kiir ti nak na tin dia yo kual. Mu Salva Kiir mu wa juɔc raar. System wa juɔc raar. Yɛn juɔc jɛ kɛ election. Bi riw di nial bikɛ puɔt ko ca yo ni ŋuan kual. Ram kɛl cieŋ kɛ liw cɛ bi luny ca bi kuny kä South Sudan tim ŋä yɛn jɛn bi tuɔɔk. Mi lɛ di ni enjoyment dun dan temporary bi tuɔɔk. Ram mi duɔth kä South Sudan under Salva Kiir ram mi thil kä ti diaal lat kɛ di Salva Kiir biɛtɛ kɛ biɛtɛ. Ti kɛn nɛy di tin bi na la ti gɔw kä kɛn nɛy di ba kam nhial cieŋ kɛl ko thil ram mi an la bi ram biɛtɛ. Cɛ Nuääri cieŋ, cɛ Nuääri kuoth kä cɛ Nuääri nak. Rɛl ni yio̱o̱k is okay. Cu nɛy diaal ci rin expose tin ca ŋa̱c. Tin näk Nuääri just kɛ their own personal gain. History cɛ rɔ delete. History cɛ rɔ delete. Any administration wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi lɛ dee jiɛk. Mi wee guul a wut ɛ la mi jiɛk. Think about Libya. Think about Mengistu Haile Mariam. Think about Idi Amin Dada. Think about former dictator of Burkina Faso. Wi̱i̱ diaal tin dia kua̱r kɛn joc ram kɛl a tëë wi̱i̱ kua̱m kɛ run i̱ 30, 40. And then bɛ end up badly ko ba näk ni jɛ kɛn ɔ bɛ wec bɛ bany piny bɛ rɔɔdɛ bar. It's still ba yɛ kak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba yɛ kɛp. Ci nɛy ti näk naath kɛ Rwanda genocide. Riwdiɛn tin kɛn li̱w go̱o̱rkɛ kɛ mɛn ta̱mɛ la raan a jiɛk ba yiɛn kiɛ ba ji̱ näk. Thilɛ ŋual government mi ŋuth kä ca pär wec. Ram mi financial thieves. A cuɛr in jiɛk, a ŋa̱t ɛ gua̱n tɛɛr in jiɛk, a ŋa̱t ɛ jɛn gua̱n tɛɛr in jiɛk. Financial thief ram mi jiɛk. Kɛ ni nak naath. Kä nɛy diaal tɔ̱ŋ diaal thilɛ forgiveness. So system bɛ rɔɔdɛ transform South Sudan. Bɛ wä kä direction ni go̱o̱r kɛ ji̱ South Sudan. Wecdan ca dee cam cuäär. Ca dee däk cuäär. Ca wecdan dee cam East Africa ni kua kɔn lɛ nhɔk wur nɛ ci wecdan dee dak. Bi kɔn kä lup cieŋ wi̱i̱ni kiɛn banɛ tëë kiɛn bin jur. Kä pɛy kɔn duel gɔ̱r kiɛn kä lɛt kɔn kɛ tec wec wi̱i̱ni wi̱i̱ni kiɛn wi̱i̱ min kɛ tëë kiɛn. Business ni kɔn wa run wi̱i̱ni kä kiɛn wi̱i̱ min kä kɔn li increase their business. Di yɛn wä nɛ yɛn lɛ kɛ kui̱ country kä kua yɛ la nhɔk kɛ yɛn stupid ni. Ko Salva Kiir mi nhɔk yɛ ji̱ Kenya kä nhɔk yɛ Uganda ca nhɔk kɛ good yɛ leader nhɔk yɛ wä dam. Ɛn ɛ ram mi ko Salva Kiir support ca yɛ nhɔk kɛ Kenya kɛ Uganda kɛ yɛn ɛ gɔw nhɔk yɛ kɛ yɛn stupid. You don't even know what you doing. Kɛ mi ti kɛ yio̱k ti ci kual. Canɛ, for instance, dɔŋ ti kɛ 1 million ti ci kual, ti kɛ 200,000 ti ci kual. Ci lɛt kɛ duel mi gɔaa wec dɔ̱diɛn kɛn yio̱k ti ci kual kɛn kɛ invest kä South Sudan, ci kɛ invest kä Uganda, Kenya, Ethiopia, Western world ki Middle East. You are stupid. Nhɔk ji̱ a jɛn kual nhɔk ji̱ ko jɛn dam. Thilɛ mi ŋäc ji̱. Yɛr ni wecdun wi̱i̱ in ri̱c ni economy wec dɔ̱diɛn. Ca nhɔŋ ni ram mi ko Salva Kiir support kiɛ ca nhɔŋ ni Salva Kiir nhɔk ji̱ ca nhɔŋ ni ko ram mi gɔaa. Nhɔk jiɛ ko dam mi wi̱i̱ Uganda president ko Salva Kiir support ŋa̱t financial kiɛ militarily. Kuɛ support ko ɛ dam ku ta̱a̱ ji̱ South Sudan kä Uganda. Cɛ economic cɛ boom cɛ increase kä Uganda. Ti tin kualɛ jur ji̱ South Sudan. Refugee tin kulɛ cieŋ South Sudan. Ti tin kualɛ kɔk kä South Sudan ŋa̱t kä Uganda. Ɛ nɛmɔ ɛ the interest of Uganda. Nhɔk kɛ Salva Kiir. Ɛ stupid dɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱ Uganda cik gɔw kɛ kui̱ South Sudan. Min lo̱k ɛ Riek Machar ji̱ East Africa ci ɣöö ram mi jiääk. Lo̱k jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ brain. Ku ŋäc jɛ mi ɣän kuäär bi ji̱ South Sudan bikɛ ben. Liɛŋ ji̱ Ethiopia kɛ jɛ kɛnɛ ji̱ Uganda kɛ ji̱ Kenya kɛ Riek Machar go̱o̱r ɣöö mɛ wi̱c bɛ moc kɛ democracy bi ji̱ South Sudan bi loc wi̱c dee Riek Machar nhɔk nɛ ji̱ East Africa. Ca dee nhɔk. Ɛ jɛn the reason lo̱k ɛ Riek Machar ku ci jiääk ni jɛn ku ram mi jiääk. Idea ni kɛ danger kä wi̱i̱ ni thiek kä South Sudan ku bi ji̱ South Sudan diaal bikɛ jiɛn bikɛ cieŋ wecdiɛn. Which mean ɛ right leader kä kɔn. Ci kɛn dee mi nhɔk ku bi nɛy diaal bikɛ ɣööth kä Ethiopia. There will be no more refugee kä Ethiopia kä Uganda kä Kenya ku ba wec diaal kä Riek Machar bi ram mi lɛt kɛ tetdɛ. Do you think dee nhɔk? Mɛn Sudan dee rɛk dee nhɔk. Wi̱i̱ diaal ca rɛk dee nhɔk. Apart South African country dee rɛk nhɔk tɔnɛ. Cu nɛy diaal tekɛ border South Sudan, they can never support Riek. Wi̱i̱ kɛn dee kɛn nɛk. That's why you can trap in ku bi wä Juba kɛ fake peace ku go̱o̱r kɛn ba keep in that way. Ba stupid ni kui̱ ŋu ba kulɛ support. That's what jɛn way tekɛ kɔn today. Mi ji̱n nam ku Salva Kiir support ji̱n stupid. You don't even know what you're doing. Kui̱ ji̱ future country ŋäc ni future jɛcdu. Ku bi tekɛ yio̱w ti ŋuan ku ba keep rɛy latdu. Bä nar la thok. Ni diaal tin lo̱k ɛ regime. Mi guiy yɛ bök kɔn weri ca kɔn bök kan ni kɔn diaal thil gua̱ kan bök ca kɔn bök. Ŋa bök kɔn ci Uganda. Wi̱i̱ jiök jɛ Salva Kiir tamɛ nɛy tin tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ba juɔc raar mi wa juɔc raar tin la jek ci bi jek. Kä refugee diaal bi luny wi̱c ku nɛy tin tekɛ democracy in their brain. Ŋäc kɛn lat wec. Bi kɛn wec nööŋ democracy. You can thil ram mi tekɛ Uganda min raan South Sudan ba wec in ba nɛy diaal bi ben in 1 year bi na ben. Uganda dee nhɔk a jɛn bi kɛ dee ko ba kɔn bi destroy. Ci ɔ jiɛk kɔn wä ti kɔn kɛ idea for the country. Ti kɔn kɛ idea, ti kɔn kɛ brain for the country. Jɛn the reason look ɛ Riek Machar. Kɛn ti diaal a tɔni bikɛ rɔ ciɛny ci kɔn bi cieŋ rɛy cuc kɛ run. Cuc cuc kɔn a temporary ku ram mi la ni thuɔk la cuc jɛ ku la ja nyiɛr kɛ ni lat kɛ kac. Kɛ wi̱i̱ diaal thiek kɔn a ji̱ ka̱a̱cni kɛ cuɛɛr. Ni peace deal a mal thany kɛ ka dith kiɛ kä Uganda. Ci peace wa kɔŋ ni kɛ yio̱w ba na delay. Yio̱w oil kä ba kam ji̱ Ethiopia, ba kam ji̱ Kenya, ba peace naŋ kɛ kac iɛ peace delay after delay. Ko banɛ kulɛ cuuc ko ba kɔn kulɛ goran. A jɛn condition ti kɔn thin. So mi la mal ŋuaŋi. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r ba mal jek kɛ cieŋ kɛl. Ci ji̱n man of act, ci ji̱n man of, kiɛ woman of struggle. A struggle. La ja luŋ nɛy ti tekɛ dhieel. But mi thil i̱ dhieel ji̱ rut rut bi end up kä Juba soon. Nɛmɛ long term plan. Ci kɔn pay kɛ min banɛ jek kɛ ɣöö bi tekɛ yio̱w ti ŋuan kɛ ɣöö biɛn ɛ minister. Ci jɛn pay na kɛ jɛ. Pay na kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛmɛn ni gaat ja̱a̱n tin cuc. That is a good leader. Run bɛ wä jɔɔc kɛ ɣöö ca wec moc kɛ ŋuan mi gɔaa. And it's still bɛ wä run kä ba kuany a president through democracy process. Ɛ yɛn a tɛr kɔn. Bi good leader bɛ wä jɔɔc mi ci wec tekɛ stability. Bi good leader bɛ wä jɔɔc kä thuk duël diaal. Ba dhil nööŋ kɛ election ku kuɛ campaign kɛ ruac a latdɛ. Ci na care. Min di̱n jɛn ba wec ba moc kɛ ŋuɔ̱t mi permanent. Bi gat mi go̱o̱r leadership a jɔɔc ɛn thuk duël district four. And then ba leader kä guur ni constitution mi ca to̱l. Jɛn tɛr kɔn. Ci kɔn tɛr Nuer kingdom mi run. Ci Riek Machar kuäär kiɛ radiɛn mi Nuer ci kɔn kuäär, ca kuäär ci kɔn position diaal kan, chief security, military, intelligence, security sector diaal, everything ci kɔn kɛ control as a Nuer. Ci kɔn dee ma lat dee kɔn guac kärɔ kɛ ci kɔn mi jiɛk nɔk. Mi la guac kɛ kɔn kɛ ti kɔn democracy. Any community mi ti kɛ democracy la kɛ ra gak. Kɛ ti kɛ kɔn human right. Ɛ ɣöö mi ci kɔn duɔ control kä ti kɔn kɛ democracy in blood. Ba wä nɔ cɛ gɔaa. How do kɔn ti diaal kan? Department ni kɔn control, what is that? Bi kɔn moc kɛ tɛr kɛ na cɛ gɔaa. Bi na guac kɛ rɔ. No, cɛ gɔaa. No, gɔaa. No, cɛ gɔaa. Ɛ nɛy ti tekɛ democracy kɛ kɛn guac rɛy riɛni. Cɛ min ɔ ci na ɛn ci na liŋ. Mi guic community mi la ni kui̱ kɛl ti kɛ gak. They don't have a democracy in nature. Di guic kɛ bär. Di guic kɛ diɛŋ kani. They don't have anything to compare to Nuer. Tin nyier ni diaal nyier kɛ kɔn ti thiek kɛ kɔn nyier kɛn kɔn kɛ gɔɔydan ca nyier kɔn kɛ jiɛɛdan. Bi nar la thuɔk kɛ riwdiɛn diaal kɛn diaal thiek kɛ kɔn riwdiɛn diaal ca lɛ la Nuääri kɛ ciaŋ gɔɔy ca puɔth ni kɛ ku bi kɛn Nuääri. Guic kɛn ciaŋ mi gɔaa mi thilɛ kɛ bi kɛn liŋ ɛn Nuääri lɔ jɔk. That's why ci kɔn bɛr ŋuan kɔn kan, ci kɔn diɛn kan, ci kɔn kan, ci kɔn kan, ci kɔn culuk, ci kɔn kan. Mɛn buny kare kane puny kɛ bɛl kɛ Nuer zone kɛ ri kɛ Nuer yolo rol romane. Nɔmɔ Nuer democracy. Ca nyier ca luk ni kɔn ni jiɛk luk ni gɔɔydan. A bɛr. Bä kul ben thin ta̱a̱ kɛ tɔp kɛ wä lat. Ben bä kul lat kui̱ Gambela. Kä kɔn kɛn ti diaal a tini. Mi wi̱i̱ ŋua̱a̱ŋ. Wulɛ di rut bɛ wä guut kɛ ji̱n guur ni min bi jek. Kɛ ni di la ŋua̱a̱ŋ la kɛn inap kä Jubɛ. Mi jɛ inap kä Jubɛ wi̱c min go̱o̱r ni duŋdu. Kä ji̱n ciaŋ mi la cuŋ kä rɔadu la wä ni la go̱o̱r ni la cuŋ kä rɔadu bi mal kac kui̱c. Gua̱a̱n bi cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri all the time ci bi cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋdu. I̱ bi la ni duŋdu kä rɔadu no nɛmɛ ci duŋ ŋak ɛ duŋ Nuääri ɛ i̱ cu Nuääri ɛ riɛk Nuääri. Go̱r gup na jal kɛɛl. Bi na jal kɛɛl. Cu lɛ la duŋdu. Lɛ la wä duŋ nɛn diaal mi ci na ben a cäŋ kiɛ tok. Ba i̱ bi jiön mi ca dee lɛ la nɛ bi wä bi liŋ ba koci ɛ duŋdu a cäŋ tok wä ji̱n ɛ duŋ nɛn diaal. Ci mi tuɔk movement Anyanya One. Ni dee tuɔk movement ci kɛn ti thin tɔn ti wi̱i̱ kɔm tɔn. Kä wa ci kɛn ti wi̱i̱ kɔm juth ba la guic a thin. Ɛŋu kɛn ɛ kuɛr kɔn. Wä ciɛ duŋdɛ mɛ tuɔk ciɛ tuɔk jɛn. Ciɛ duŋdɛ cäŋ tuɔk jɛn ciɛ duŋdɛ. Ɛ duŋ nɛn diaal. Jɛn mɛ ti kɔn thin ɛ riɛk nɛn diaal ciɛ riɛk duŋ mi bi lɛ riɛk duŋdu. Cäŋ ci mi gɔaa lat ciɛ duŋdu. Bal kɛ rat diɛn nu kɛ duŋ nɛn diaal. So mi la mi ji̱ rup rup ni ciaŋ mi kui̱ ji̱ nɛ kɔn rup rup. Bikɛ yɛn a kui̱ Jubɛ kɛn diaal. Ku ran ram mi rup rup ni ciaŋ la go̱o̱r ni duŋdɛ. But ram mi la päl piny cɛ rup rup go̱o̱r cɛ go̱o̱r duŋdɛ go̱o̱r duŋdɛ ni diaal. Ci nɛ mɛ yɛ liak go̱o̱r bi tɛn ɛ ba ŋa̱c ni cɛ go̱o̱r. Go̱o̱r kɛ ni mɛn bi nɛ diaal dɔ̱ŋ gua̱a̱ kɛl. Go̱o̱r kɛ ni wä ji̱n bi liny bi guic ni riɛk duer bi kɔn an bi kɛn bi identify. And then bi lɔla ni mɛ ŋak ti kɛ duer. Bi rɔ päl piny ci bi lɛ lam rup rup. You have to bi calm down, bi the nature of problem bi kɔn ŋa̱c. And then bi duer kɛ lɔ kuɛ. Mi cɛ rut rut kä ko cɛ nɛ kɔn näk. Nɛ kɔn ka yun mɛ ca kɔn buk ni ŋuan tekɛ buɔ̱n ni ŋuan cakɛ näk. Cɛ rut rut go̱r go̱o̱r ni päl piny kä go̱o̱r ni mat. Kun mɛ ci bi luŋ ta̱a̱ guuli bi luŋ kɛ bi na ti kɛɛl. Kɛ riɛk mi näk ni kɔn mi bäkɛ ji̱ kɛny, mi bäkɛ Lɔw, mi bäkɛ ji̱ Pangak, mi bäkɛ ji̱ Bentiu. Ɛ riɛk dan as a Nuer community ku in system mi ti kɛ Jubɛ lät ni ba kɔn ruac kɛ ba kɔn da̱a̱k, ba kɔn da̱a̱k, ba kɔn cu ruac. Ɛ jɛn kul guic ti kɔn kɛ nɛ kɔn ti cɛk wi̱i̱diɛn. Ti ku support system Salva Kiir. Ɛ kɛn jɛn the best system. Ɛŋu ɛ kuɛ wi̱c cɛ pɛr. Mi ni na kɔ min na the Nuer. Ci na pɛr. Ala gua̱a̱th tin kɛ riɛk thil jɛn gua̱a̱th yɛn a ŋäc thi̱n ɔ. Mi thilɛ jɛ problem ci raan understand. Riɛk ni mɛ guic jiɛtdɛ i̱ jiɛk alɔŋ. I think gua̱a̱th kɛ other way. Ku banɛ nɛ kɔn ni jiɛk banɛ ŋa̱c riɛk ikä. Mi kɛn riɛk mɛ kɛn pɛŋ ni kɔn ci kɔn dee ŋa̱c i̱ ŋak la tëëdi. Mi riɛk tuɔɔk dee cuɔ̱ŋ Nuɛri. Riɛk ni ciaŋ jiɛk a pac, but jɛn gua̱a̱th na raŋ ŋäc thi̱n. Riɛk kä ŋak kɛ cuɔ̱ŋ i̱di, kɛ cuɔ̱ŋ kɔn kiɛ kɛ cuɔ̱ŋ gua̱n tɛɛr. Ci kɔn nɛy di cuŋ gua̱n tɛɛr kɔn ŋa̱c tin kɛ busy kä television diɛn kä media kualɛ target ni community diɛn. Ɛ kɛn they are supporting a government when in fact there is no government to be found in South Sudan. Ram mi tekɛ brain. Thilɛ government kä South Sudan, sometimes di te confusion. South Sudan as a country di assume ni jɛ we have a government. No, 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 no. There is a difference between government and a country mi ci cuɔ̱ŋ mi tekɛ independent kɛ goal. South Sudan ɛ country kärɔadɛ, but the meaning of independent thilɛ jɛ. Thilɛ ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t ni ca kulɛ gɔ̱r ba department dial bakɛ lɛ ya wä constitution thilɛ jɛ. That's why ti kɔn kä this kind of image. Mi laar jɛ there is government kä South Sudan. Maybe you are a member of that regime ku wec destroy. Maybe you are the very agent tin riɛŋ kɛ riɛk. Tin kual kɛ ni public fund in the name of government not to be found. There is no government kä South Sudan, teni kɔn kɛ South Sudan independent. The meaning of independent, thilɛ jɛ. That's the issue moc kɔn kɛ ko̱r. Kam ni kɔn kɔn ji̱ South Sudan. Jɛn the reason why ni ti ŋuan cieŋ kä UNMISS. Jɛn the reason why ni ti ŋuan cieŋ kä wi̱i̱ tin thieek kä South Sudan. Jɛn the reason why ni ti ŋuan bi wä kä Libya, bi wä li̱w wä Europe. Ba wä näk Libya, bi wä li̱w bi kɛn pɛn kä böör bi yak kɛ maŋ. Jɛn the reason because there is no government riŋ naath ko bu tek gua̱a̱ bu tek thi̱n. If ti kɔn kɛ government mi gɔaa, thil nɛ kɔn di ti wä cieŋ, thil mi di kɛn go̱o̱r Libya, wä kɛ Europe. Wä kɛ Libya kɛ go̱o̱r kɛn Europe, wä lia jɛ kɛ mi ti kɛ riɛk, ci riɛk kɛ guic ji̱ mi di wä näk. La guic in gua̱a̱ ti wi̱cdu thi̱n ni mi di tëk wi̱c jek thi̱n. Mi tëk mi ti dup ci a guic ji̱ wi̱cdu tëk wi̱c bu thi̱n, I want to go to Europe. Ci mɛ ji̱ kɔn jiɛn kä Ethiopia, banɛ kä United States. Ca than a näk kä Walda. Ca kɔn cieŋ jiɛk kä Somalia näk kä Ifo. Wi̱c kɔn banɛ kä, bi kɔn kä America. Ciɛ thuɔ̱k. Mi wi̱c duni te riɛk. Mi di ji̱ kam dun ci ya guic la guic ni wi̱cdu la tëë gua̱a̱. Wi̱cdu thi̱n gua̱a̱ bu thi̱n mi go̱o̱r lɔcdi jɛ. Kɛn wi̱cdu. So jɛn kɔn kä South Sudan, mɛn jɛn kɛ na South Sudan, we have no constitution, there is no government kä South Sudan. Thilɛ kɔn government, mi guic ruany ni kɔn kä social media kɔn jɛ South Sudan. 90% kɛ tribalism talk show. Regional tribalistic divisive talk show. Kiɛ topic ni. Nationalism cɛ tekɛ ni yɛ ŋuan. Right now kɛ ci wi̱c mi näk naaru ca ji̱ dhɔrun push out, ca guadu näk, ca ŋul lel rɔm naath kɛ yio̱w wi̱cdu dee lith mi kɛ rɔ pal piny. Ti diaal nööŋ ŋu thilɛ the absence of government mi ca structure kä South Sudan after independent. In the reason ti kɔn this kind of mess kɛ thilɛ kɔn ŋuɔt mi ca gɔr. Ba lat kɛ referendum bi ni diaal vote kɛ jɛ ci mi ji̱ kɔn vote kɛ referendum dan banɛ walk away kɛ South Sudan. In the reason mi ji̱ kɔn vote kɛ referendum, in the reason why the draft constitution they put into form of referendum. Rin a bööt kɛ yɛ kɛ ŋuɔ̱t kuɛ gap ben ni nɛy diaal, cɛ gap ben ni nɛy tekɛ system. Kuɛ gap ben ni future generation ti bi kɛn ben. Ci mi dee decide a group of people li a constitution of South Sudan. Constitution of South Sudan ba decide a people through referendum vote. Bi na vote kɛn diaal kɛn i̱ cieŋ South Sudan bi na vote kɛ referendum draft. Constitutional draft. Bɛ dhil tuɔɔk. Thimɛ dee ŋak. So wa kä duŋ Gambela bä kä duŋ Bär. Bä thuɔk kɛ kui̱ South Sudan. Kɛ kui̱ South Sudan before bä riŋ duŋ Bär. Mi ti na kä social media. Bi na ti na kä social media kɛ meaning. Ci meaningless things. Cɛ lɛp ka long time kɛn kɔn i̱ the head first people they talk show ni kä live video gua̱a̱th di la ram kɛl thin kɛn yam. Mi ci tëë ka ka̱n kä Facebook. Mi lat di kɛ thok nath ci lɛn yɛ Nuääri kä ro̱diɛn lɛn ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl wä tëë ni mɛ liŋ liŋ ŋa̱c kɛ thok Nuääri. Media international. Cäŋ ci delete show du kɛn Facebook delete jakä system diɛn di delete just di delete mɛn tekɛ ji̱. Riw de kɛɛliw jakä kɛ ca record adä diɛn ci ŋäc. Mi ruac yi ki media lɛn in ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ci lɛn in nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn. Ti kä show group ti kä topic. Make sure bi kä topic mi gua mi ca bi challenge thin, ca bi simplify, ca bi dhɔt thin. But kɛ topic mi gua lat kɛ thok Nuääri kɛ thok dɔ̱diɛn is not a problem. Bi kä media thilɛ argument, thilɛ kuäthni, thilɛ ŋu. Bi kɛ topic cäŋ mi jiääk kä bi lat ɛ gɔaa, it makes sense. Media ɛ jɛn tool ɛ kän kɔn jek ni wal. Kä jɛn no̱ŋ na gɔaa kɛl kä jɛn bi ma thiec jɛ tekɛ yɛ ba liŋ bi lat kɛ Arabic mi ŋäc jɛ, bi lat kɛ English mi ŋäc kɔn ci mi ŋäc kɔn kɔn English, bi lat kɛ thok dɔ̱diɛn bi lat wi̱c ɛ ti thi̱n mi ŋäc jɛ thok bi lat. Bi kɛn ɛ liŋ issue South Sudan, issue Nuääri di lat bä. Ku national issue tu ku ca kɔn target all this kiɛ ŋu kɔn wä target bi lat kä thok mɔ ku liŋ jɛ. Jɛn the reason why ɛn raan ruac kä social media ku bi ji̱n image of Nuer community kɛ ji̱n image of South Sudan. Mi di kɔn kɛ ko̱ri cä min wur nɛ bi kɔn ji̱ tɛr kɔn ji̱ South Sudan forever. Ɛ absent of government kä South Sudan a jɛn moc kɔn disconnection. Kɛn kɔn mi cieŋ kɛl ni wal kä government kɛl tuɔk kɔn ni jɛ first ever ku ban te kɛl ba kɔn cɔl i̱ South Sudanese tuɔk kɔn ni jɛ after independent. Tuɔk kɔn ni jɛ kɛn kɔn mi cieŋ kɛl kɛn kɔn bi government ever. Dee kulɛ tuŋ ni jɛ under Salva Kiir cɛ fail to do so. And then cɛ wec cɛ keep kä tribalism mi te thin wän kɛ kɔn tribal community before independent. Kɛ thuk duel thiek kɛn yieth kä rodiɛn kɛ kɔn tribal community before independent. Ci new thing by talk after independent. Ku kɔn lät a bum kɛ mi ci kɔn ca kɔn recognize wi̱c muɔ̱ɔ̱n ban tekɛ country. Dee kɔn tribalism dee kɔn skip. Dee keep la history dee na cuŋ la South Sudanese. Dee ŋuɔ̱t dee ni dee ruac kɛ kui̱di kɛ ban tekɛ ŋuɔ̱t bɛ kɔn kulɛ gap ben. A jɛn kɛl a kan la the sitting regime. Cɛ South Sudan cɛ divide before than ever. That's the issue. So sometimes ram kɛl la bi kɛ topic dee ba nhɔk lɔcdɛ jɛ. If sometimes it make no sense cieŋ a liŋ de cɛ gɔaa kä ni kä kiɛn kä cɛ gɔaa kä Nuɛri. Ko nonsense topic mi la lan sometimes there is no time ko bi time waste ko bi guic. You have to leave ko nonsense. Sometimes ram ben kɛ topic mi kuoth ni Nuɛri ba na dhɔl kɛ jɛ. Ko ji̱n kä ruaadu ji̱ Nuɛr i̱ mec Nuɛri. Raan kä kɔn diaal bi ja gɔaa mi ruac ji̱ jiɛk i̱ mec Nuɛr cɛ jiɛk mi ruac ji̱ gɔaa i̱ mec Nuɛr bi gɔaa. Kɛn diaal go̱o̱r kɔn. Nɛ mɛ ɛ civil war ti kɔn thi̱n nɛ. Mi tuɔk ɛ wec ca wec tuɔk ɛ jiɛk. Bɛ yɛn a kɛ ko̱r kä bɛ wä guut ko̱r bɛ ko̱r bɛ thuk. Kä bɛ dhil tuɔk South Sudan ba keep united. Min na riɛk dan ɛ wä kan system mi gɔaa kan establish. after independent. Te ni kɔn kɛ bush mentality kɛ tribal mentality. A jɛn ŋuɔt wi̱i̱ nɛn diaal ci kɔn rɔ̱dan educate kɛ jɛ. Ɛ ben dip. That's why it make it difficult kɛ na den unite under nationalism. Kɛ ni tɔt tin ŋäcɛ ci ni ŋuan. So dee pek cɛk nɔnɔ jɛn dee kɔn advice jɛ. So mi wa kɛ kui̱ Ethiopia. Ci mɛ ŋäcɛ ni cäŋ ni mi la lat. Insecurity kä Gambela mi te thi̱n kɛ long time. But ci kɔn lɛn kä 21st century. Mi lɛl kɔn näk kä Gambela kɔn Nuɛri kä kɔn majority, we are majority, kɔn number one in term of population, kä kɔn number one in term of providing everything kä Gambela. Duel gɔr ŋuan kɔn thin, business dial ŋuan kɔn thin, cäŋ rɛy nhial mi kɔat kɛ wun a Addis kɛ wun a Gambel a ŋuan Nuɛri. Leny kɔn buny kɛn bɛ kɛn bɛr. We are the majority, wec wec ni kɔn. Why bi kɔn allow ko ba kɔn yak ɛ nɛy ti tɔt ti thol luɔt ti cɔl i̱ bɛr? Why? Kɛ 21st century ci na ruac kɛ baab la na ruac kɛ nɛy ti kun na la represent ti lɛt kä kilil. Ala Nuɛri kɔn lɛt gal Gambela kɛ bɛr kɛɛl. Kɛ nɛy tin the problem tin dee thiec whether kui̱ kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ la̱tdiɛn ko kɛ member of parliament kɛ lawmaker kɛ politician ni. Ko riwdiɛn diaal tekɛ kɛ department ni diaal tin la state ɛ gaŋ. Security sector, road, construction, hospital, gua̱th, you can name them. Ti Nuɛri kɔn diaal thin. Mi ti wec insecurity yiëë na kɛ tribal la guic kɛn la ti lɛt kä kilil. La tok president Gambela kɛnɛ baydɛ kɛnɛ chief security kɛ department diaal. They are responsible. Cäŋ ci na jiɛn kä national office kä Addis ci na ben kä Gambela. La go̱o̱r kä nɛy la tin ku Gambela kɛ president, vice, chief security, gua̱th di kɛ nɛy kɛ la thiec kɛ federal. Ko this is their job description. Ko Gambela ba keep secure. If there is no security, and wec tëë kɛ insecurity, la thiec ni president kɛnɛ vice kɛn la chief security. Jɛn ku la bek kɛn duɔl kɛn kɛ la ko jɛn reason kual pɛy kɛ ko kɛnɛ they represent the state. If there is a war, ba kɛ thiec prime minister, jɛn ku la guic la ka ma la woc kɛ ba kɛ change. But it is the point la dɛ. Mi ŋot bɛ näk kɛn kɔn kä 21st century ci tayɛ wal. Our weakness point a political. Kä nɛy di ku kɔn represent Gambela kä kɛn the problem tin ku bɛ allow to kill us 'cause they fail to do their job. Ci ɣän mi la dee kilil Gambela kuan na la represent la ɣän jɛn an Gai Bol. Ta̱a̱ Gambela dee mi la dee thin ca la dee kä kilil. Kɛ ruac ni mɛ kɛn kɔn nɛy dee woc kɛ nhiam ku mi woc kɛ raan ku la dee thuɔ̱k. Yɛn woc kɛ ŋuɔt bä na gɔny kä Addis woc kɛ tribal line ca woc kɛ woc ca kä ŋuɔt ca tol. La bä jɛ kä pec kä state constitution kä federal gua̱a̱ ca tol. La na gɔny kɛ mi woc ji̱ baŋ bi raan gɔny. Cäŋ ram ci appointed kä cɛ ji̱ woc. Ɛ against the law woc ji̱ lɔŋ na lawful mean. Bi dhil gɔny kä dee nyɔk loc gua̱a̱ lat cäŋ kɛ ji̱ appointed. A jɛn kä cɛ ji̱ nyɔk loc mi nyɔk ŋuɔ̱t tol dee woc ni puɔ̱nydɛ. Nɛ kɔn ti la di kɛ lil kɛn diaal wee cɛ observe kɛ. I don't even think they are doing politics. I don't think they knew politics. Pik wä ci thok guar bi wä lɛt bi lat bi yu ba yi moc kɛ lat bi yu bikɛ jek kɛ pay. Simple. Jɛn expectation kä kɛ. Ci kɛn ŋäc kɛn riwdiɛn ɣöö lat dee thin a political post. A political post ko ji̱n community bi protect. Nɛy ti kulɛ represent department kɛ bi ti kɛ lat mi kual page mi ci rɛk tuɔɔk kä department lɛ di thin kä area kulɛ represent. You are responsible bi ciök bi kap bi jiɛn bi wä. They are not doing their job. Kɛ kɛn the problem cɛn bɛ dee bɛl ko bɛ nɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ku tham ku represent. Bɛl ŋi̱cɛ mi lät kɛn ku nɛy ni nak nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bɛ ti lät kɛ ku nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɛɛl kɛ nɛy ni nak kɔn. Cu bar ci guic jäl kɛ mac ku nuɔ̱ɔ̱r näk. Ci jɛn Ɛ car politician ni bär tin lät kɛ Nuäär kɛɛl. Ca kɛ jiök ɛ bär kiɛn lɛl ni mɛ. Ni wanɛ ni kɔn te te kɛ lil tin ca kulɛ da̱a̱k kɛ politician lo̱k rɔ̱diɛn. Bi raan thok gɔ̱r kɛ 2 year kɛ 4 year bɛ wä nɛ bɛ lat gɔ̱r kɛ lil. Pi go̱o̱r cɛ yio̱k jɛ a jɛn bɛ jiök kɛm ni yio̱k kɛ pay. Thilɛ mi lat kɛ kui̱ ko̱o̱r ca na nɛ kam dum ni kɛ bath nɛ jɛn kiɛ department thilɛ mi lead kɛ kä thilɛ kɛ meeting bi kɛn cɔl bi kɛn meeting cɔl. Yɛn tin thok duɔ̱ɔ̱n ya nɛ kun nɛ kɛ bath. Bia dhil tekɛ private meeting as Nuääri. Ŋäc bɛrɛ wala kui̱ kɛn wala ŋa̱c ɛ pɛrɔl bia bi kɛn dhil ŋa̱c ku thilɛ bi dee pin meeting kɛ jɛ as thok duëël. Ŋa̱t dee la ŋuɔ̱t Ethiopia. Puɔ̱ny parliament mɛ lɛ na thi̱n ci bɛ na ku näk kä bath ni. Jɛn gua̱a̱ bia bɛ confront bi yɛn walk out. Kɛ ram ku kä ku kuec president a bar. Mi ka̱n nɛy dee ka̱n kä yi kɛ bɛ ka̱n kä yɛn. Ba jiök you are responsible ŋäc yi luɔtdɛ. Bia walk out. Kä meeting bia walk out kä ŋa̱t gua̱a̱ lat ca bä lät bia wä nyuur ciën kun. Ɛ lat nɛn kula politician ti lät kä kɛ lil kɛ bär kɛɛl. They are not doing their job. Dee kula jiɛn ji̱ wec bi kɛn kula kɛc kɛ wä ni bi nɛ kɛn ben cuɔl bi ben kɛ ko̱r. Kä ti kɔn ni la politician lät kä kɛ lil kɛ bär kɛɛl ŋuan kɛn ti kɔn ni ti 60 kiɛ 64. Ti Nuääri. Ca kɛ outsmart bär kä politic. Ca kɛ da̱a̱k ca kɛ keep wä ba luäŋ a divide. Ni dee kɔn kulɛ luɔk kä politic te dee lɛt kɛ bär kɛɛl kä kɛ lil ci ca kɛ juɔc raar Nuääri kɛnɛ bär. Ku bum kɛ ku bär mi lo̱k raan lo̱k raan bum bum. Bär mi nhɔk Nuäär nhɔk Nuäär thilot. Gat ni mɛ jɛn the issue tekɛ kɔn gat riɛkdan kɛ la̱a̱t kɔn te tekɛ Gambela. They fail to protect Nuer population. Kä kɛ MP ni riwdiɛn they knew nothing what they doing. And riwdiɛn they knew nothing about politics. Ɛ cäŋ ci ben Doctor Abiy kä Gambela dɛr kɛn la lath ni kɛ cikɛ ni luŋ a thiec ni. Dee na rial lɛ kɛ ti dee a thiec kɛ thiec ni bɛc bɛɛc. Bikɛ dual ni puɔ̱ny kual Prime Minister di yɛn guac kɛ jɛ di yɛn ji̱ wä no̱o̱ŋ ni mɛ ciɛ lɔ full. Ci nɛ disappointed la lar kɛ kuäär. Your leadership ci nɛ disappointed as a community ba lar yi kä peth du. Bɛ pay attention. Bia nɛ ti bum ti luɔ̱ŋ ruac ti ci dual. La go̱o̱r kɛ ni kɛ bikɛ ruac kɛ kui̱ community dun mi jek yɛn ɛ bɛc. Instead of ba la nɛ kɔn nɛ tin ku bɛr kɛ lo̱k tin dee riɛk ku rɔ luɔ̱ŋ dee Nuäär kɛ protect. Ci Nuäär kɛ juɔc kɛn bɛr kɛɛl kɛ policy bɛr. Ku ba lo̱k ni Nuäär bum bum. That is the issue of insecurity Gambel. Kä Gambela kɛ ji̱ keny. Tin te thi̱n ca lɔw dee mi lar kɛ ji̱ keny kiɛ thuk duël kɛ ŋä Nuäär dee ben Gambela. Ji̱ keny kɔn, ji̱ keny kɔn te power tɔn. Mi ca nar mi nɛ da̱ŋ thuk duël da̱ŋ rɛw. Kɛ Gaa-jaak community, they are responsible, they fail to protect Nuäär kä Gambela. Ba ji̱ na thɛr päl nɛy di ŋuan kä Gambela kä Gaa-jaak kä Ethiopia. They fail to do their job. Kɛ kui̱ köö mi nak na kam dumni. A lar jɛ nɛy ti ŋuan kä ta̱a̱ Gaa-jaak wal tini. Gaa-jaak ŋuan a ŋa̱c kɛ wee ya randɛ nɛ kudiɛn. Ɛ kɛn ko̱r mal a, kɛn ko̱r mal a yuth. Ba tëëk mi ci rɔɔdɛ ciɛny kä dɔ̱ŋ cia lar kä Baibol dun yɛn a kuɛn. I̱ ram mi nhiam ba jɔk. Gaa-jaak mi kɛ nhiam mëëdan ci kɛn a jɔk. Nɛy cia nhiam kɛ ji̱ Nathir kä ji̱ kɛny. Kä Ethiopia amäni South Sudan. Mi lɛn a rɔ thuɔk. Gaa-jaak ca yɛr ruac Jesus. Mi gui̱ci pay teti Gaa-jaak diaal kɛ pay teti they are fighting against Satan. Kɛ ti kɛ dɔŋni kɛn diaal. Ti la ko̱ra tɛɛr ka dɔŋni. Ca kɛ naŋ, ca kɛ nam Christianity. A jɛn wee dee guic jɛ. Gaa-jaak yieth kɛ gua̱n tɛɛr yieth kɛ ɛ Satan mi ca puɔ̱ny nɛ. Ci kɛn luaak Kuɔth kɛn diaal. Duna köök 24/7. O ji̱ ŋu ŋu ko̱r Cɛytan all nonsense ni diaal Gambel. A jɛn wee guic jɛ. Riɛk mi lat kɛ riɛk ca lat riɛk ba bi na very specific issue mi moc na kɛ riɛk. Riɛk kɛ la̱a̱t kɔn ti lɛ ri Gambel kɛn moc na riɛk tɔn ni jak bär ja näk Nuääri. And then yɔ ba wä rɛn ba riɛk identify kä Nuäär community kɛ ji̱ kɛny. Ji̱ kɛny kä Ethiopia ci Nuääri fail. And then yɔ bi na wä specific about what What kind of Jikäny tin moc na kɛ riɛk? Ba jek kɛ Gaja community kä Ethiopia kä the problem tɔn. Ku riɛk ca la dee ba na very specific. Christian te dhɔran cɛ problem mi di̱i̱t cɛ nööŋ kɛn a ŋi̱eec kɛ dual. Ku ram mi Christian mi kuɛn Bible mi wi̱i̱ raan näk ci bi cieŋ kuäär Kuɔth Nhial bi waaŋ. Ci ram mi dee mi guic mi jiɛɛk kɛ dual ku dee raan näk ku mi wëë li̱w cieŋ kɛɛl dɔ̱ŋ cɛ bi cieŋ kuäär Kuɔth Nhial cɛ tim mi do̱raar cɛ bi jek. Ni mɔ cɛ na ŋi̱eec kɛ jɛ. Jɛn kɛl moc na kɛ dual. Young people tin guic kɛn diaal kɛ Bible kɛn ni diit ji̱ cak kɛn ni diit. Kɛ nyiŋ dual kɛ kɔn cikɛ nyiŋ dee kɔn min luɔk. Kɛ guic kɛ riɛk. Lo̱k kɛn dee kɛn lat ko̱n ɛ cieŋ kɛl mi wa li̱w cɛn bä cieŋ kuäär Kuɔth Nhial ko̱ cɛ raan näk. When in fact bɛ te rini kɛn kɛn näk kɛn näk kɛn tɔn. Dee ri kui̱c Christian dee cɛ problem cɛ nöŋ community dan. Mi ca criticize ɛn Western religion ca nöŋ kɔn. Ɛn ji̱ tuɔɔk kä kɔn. Ɛ ji̱n mëë dan pi̱th wi̱c la wi̱i̱ buul ŋuäŋi wi̱i̱ ko̱ri wi̱i̱ riaamni. Ŋi̱c guur dɔɔŋ kä guɔ̱ŋ la jaakni guäth diaal bay luaacni ci ji̱th ci bi liŋ. Ci kɔn cieŋ ɛ tëkdan la cieŋ kɔn gaŋ kɔn kɛ buɔ̱mdan. White people kɛnɛ nöŋ Christianity religion nöŋ kɛn kä Africa continent. Mi nöŋ jɛ ciɛ way toward God, a way toward colonization, ba na cool down. Kä ba ciö na buɔ̱m buɔ̱m ba kä ciöc ba yɛ mot kɛ ciöt luaak Kuɔth kä ciö luaak Kuɔth. How to pronounce ciöt. Ci kɛn luɔ̱ŋ kɛ pronoun ba moc kɛ John, Peter, Mary, Rebecca. Jɛn the way ca kɔn ca nɔŋ kɛ jɛ ca kɔn calm down ca ciök kɔn kɛ. Ci liŋ li̱th ca dan jɛk. Ci duth wi̱i̱ na ci wär gua̱n dit i̱ ti ti kɛ ciöt ja̱a̱ŋni. Mi ti kɛ liŋ li̱th mi cɔal i̱ Mary kiɛ liŋ li̱th mi cɔal i̱ Peter, do you think ti ciöt dädiɛn? Ɛ jɛn ciöt mi ca kamɛ gua̱n kɛn aman thilɛ ciöt mi rɛwdɛ. Ci kɔn lath wi̱i̱dan i̱ kɛ ciöt ja̱a̱ŋni mi kɛrɛ cɔl mi ji̱n Christian kɛrɛ cɔl Mary kiɛ John. Oh, ci bi kɛn ci ji̱n jɛɛk. Kui̱ci meaning ɛ bikɛ ciöt duth wi̱i̱du cɛ cu ku dhuŋ duth wi̱i̱du dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱k kä ciɛ jɛn. Ɛ wee ko by calm down by control. Religion ɛ man-made human brain. La diɛ kɛ tet ni cit kɛ kɔn. That's why cikɛ bɛ roll. Simple thing di understand in man-made. Bini human being di cit kɛ kɔn kä lɛndan bikɛ kɛ wä ba na pɛy kä nɛ kɛn kɔn. Wee ba kɔn kulɛ calm down jɛ ba kɔn kɛp kɛ jɛ wä ba kɔn nööŋ kɛ ruac luaak Kuɔth ca kɛ dɔk ji̱th luy kui̱ dueeri kɔn. La jɛ ni ciaŋ thoŋ li̱th until ti than a di kɛn thoŋ li̱th kɛn understand until ca kɔn ci kɔn liŋ thokdan until ci kɔn calm down. A societal controlling. Thilɛ wee dɔ̱diɛn. Christianity mi ɛ duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɔn ŋa̱c before kɛn European kɛn ben kɛn nɛn Nuɔri. Mi kɔn ro̱l an bul, kɔn bul, kɔn jɔkiɛ, kɔn nhiam, rɛw kɔn pat kuën nyal, ŋuäŋ na cieŋ ak bi nyieny, bi riaŋ, kɔn mɛny ni, kook na, tëëkɛ Christian mi ŋäc kɔn ni kɛ long time, tëëkɛ ji̱th mi te thi̱n. Ɛ jɛn wee cieŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱th duëlikiɛn kɛ lɛnikiɛn. Kɛ European kɛ too smart cikɛ ben kɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n control kɛ system kɛl. That's why jɛ duth thi̱n wär kuan ti kɛ community dan. Cieŋ kɛ meeting ma tɔt. Ya, canɛ pal, canɛ pal, canɛ kuoth la mal, yɛn ŋa kuën nyal banɛ pal. Cieŋ kɛ meeting Nuɔri canɛ pal. Ca gua̱th diaal rial kɛ mɛn nyiŋ, ca nyiŋ Christianity, ca lɛ la nyiŋ Christianity. Dee keep luaak Kuɔth simple, dual meeting Nuɔri thil mi go̱o̱r ji̱th thi̱n. Kuën mi kua̱r kuën nyal thil mi go̱o̱r ruac Kuɔth thi̱n. Kɛ different area. Kɛ function ti go̱o̱r. Christian cɛ kɔn calm down. Jɛn the reason why ŋuɛ̈ni diaal te ti yiëth kɛ bɛɛr cikɛ dual ko cɛn go̱o̱r bä raan näk ko cɛn kɛl bä waaŋ bä cɛn kuäär, cɛn bä cɛn kuäär Kuɔth Nhial. Cɛ wä wi̱i̱ nɛn diaal like this. Ci Gaa-jaak kɔn, Gaa-jaak ci kɔn ta̱a̱ dan ŋa̱c kɔn Nuɛɛri diaal ci kɔn a väl. Ci kɔn a jɔk. Ci ji̱ Nathir kɛn kɛ la ko̱r a kap cieŋ ca ko̱r, ca ko̱r nöŋ liɛŋ ro̱l Gaa-jaak bikɛ ben ni kɛ mɛc. Min ɛ kɔn a lät ni wal a ji̱ lät ji̱ Nathir ɛmɔ. Bi kɔn Gaa-jaak dunan wä nuk bi ji̱ Nathir ben bikɛ bi li̱w kɛ kui̱ kɛ ba kɛ Nuɛɛri protect la Gaa-jaak. Deri guic ŋun ɔ diɛn mɔ di mi ciɛ guic ciɛ Christianity kɔn dual. Ɛ jɛn ɛ nyieth kɛ bär nɛ kɛ kɔn kɛ ji̱ Gaa-jaak ta̱a̱ in mani kɛn päl. Ci bär jɛ gua̱a̱th kɛp kɛ kap ba wi̱c kap ba wi̱c ma̱k piny ma Itɛŋ ca ba̱ny piny ca waŋ ca Makɔl ba̱ny piny ca waŋ. I think mi cop wä larɛ ban lo̱o̱ thi̱n. Kɛ jɛn thilɛ diɛn mi ca Itɛŋ ba̱ny piny kɛnɛ Makɔl. Do you think lar ca ba̱ny piny? Ba ba̱ny piny. Ku ben a nɛ kam dun kam Itɛŋ kɛnɛ kɛ lar. Bi na yɛ puɔt ni diaal thiek ku kɛn bi yɛ puɔt bi wä däär. A jɛn wee la juɔc kɛ naath kɛ ɣöö ci kɔn ta̱a̱dan päl. Ca kɔn nam Christianity, young people tin dee ko̱ tɛr waŋni kɛn 24/7. Ji̱i̱thɛ ŋuukɛ Bible kɛ diit ti pay cakɛ kɛn nonsense after nonsense. Ɛn critic mi lo̱k ruacdä mi go̱o̱ri ji̱. Latdä mi guɛc jɛ thäm mi da̱a̱ ŋa̱a̱k cɛn lat a only mi ka̱n liŋ kiɛ ka̱n nɛn. Bi nar la thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛm ka ilɛndɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaŋ nar kɛ gaŋ nar kɛ tet thɛrɛ diɛn gaŋ yɛ. Ci dee min pal bi pal bɛ ji̱ gaŋ ji̱n kɛ macdu kä ji̱n Christian mi tek a dɔ̱k wi̱i̱ nhiam köör ba ji̱ näk. Kä wi̱i̱ wula Kuɔth mi ji̱ kɛn kɛn näk köör. A jɛn ɛ bi kɔyɔmdiɛn kä Western world nɛy dee mac kɛ North America kɛ Christian community ti tek a dɔ̱ŋ ni kɛnɛ näk Red India. Kui̱ history ni mɔ. Kɛnɛ i̱ dee nakä na white people duniɛn succeed wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä lɛl kɛn jiäk. Cukɛ United Nation kɛn yiath piny. Ci kɛn na lɛt kɛn mi cɔal ŋa̱t mɛ Christian missionary. Kɛn criminal ti na thuk kɛ näk kɛ lɛn mac ana fec ani car cak pec tha̱a̱ŋ Nuɛri kak wɛ thi ben wal ci kɔn ŋäc. Ci kɛn African American ni kɛ long time. Ni la bath rup cak pec liŋlith. Liŋlith duni succeed kɛ idea ni kɛ ŋäc jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ Kuoth. That's why they succeed. That's why they killing people that don't care much kɛn a näk kɛn a kɛ bam ni kɛ dup di go̱o̱l. Ŋäc kɛn nɛ thilɛ Kuoth, Kuoth buɔ̱mdu. Ca kɔn bi keep kɔn ɛ car kɛ Christian cɛ kɔn nuk cɛ kɔn nam cɛ na nam. Ca ŋɔak kui̱c. Mi tɔt, hallelujah. Cäŋ thiec ji̱ hallelujah lot dee ŋu. Ci dee mi lar kä ji̱ cɛ wä wi̱i̱du hallelujah. Amen. Mi thiec ji̱ amen lot dee ŋu. Ŋäc ji̱ gua̱a̱th tuɔɔk thi̱n. Ci dee mi lar. You don't know. You like something to say. You say something always 'cause you like it, but you don't know the meaning of it. Mi ci kɔn rɔ challenge thilɛ progress. Min näk kɔn kɛ kɔn kɔrɔ. Mi näk kɔn ɛ bɛr. Kɔn Gaa-jaak ci kɔn ta̱a̱dan päl lɛ wal. Ɛ luth kɔn bɛr kɔn kɛ yɛ. Mi näk kɔn kamdun mëë dan kɛ ta̱yɛ dan dee kɔn nyɔk kɛ näk rɛw. Dee jɛn cäŋ kɛl ɛ rɛ tuɔɔk dee kɛ destroy nɛy diaal dee kɛ näk kɛn diaal nɛy. Ca dee kam ni kɔn mi dee kɛn kɛn mi nɛn. Jɛn wee ŋa̱c kɔn mëë dan. Cakɛ päl. Ni diaal kɛ dɔk. Kɛt kɛ di ni ciaŋ mɛni weekday mi ca luac kuac wath go̱thin. 24/7. Ci na traumatize kɛ Christianity. Ko sometime duɔl mi ci nhɔk. Bɛ ji̱ bath. La wi̱i̱du a yɛrɛ. Christianity wi̱i̱dan cɛ yɛrɛ. Kɛ kɛn diaal nuŋ rik diaal teni mɔ. So kɛ kui̱ kɛn mɔ Gambɛla mi ti kɔn kɛ insecurity kɛ jɛ kɛ Nuääri kɔn lɛ kɛ kɛ lil. Kɛ Nuääri kɔn te kɛ lil wi̱diɛn ci kɛn lat kɛ mi cɛ lat a jek. Cɛn bi ruac kɛ mɛn dee wec latdä. Kɛ thil gua̱a̱p a gaat kɛ naŋ thin a jɛn policy bucni ca yuth kɛn. Mi ji̱ kɛ kuän, mi ji̱ kɛ kuändä wun naŋ thin kä ti diaal tɔ̱ kä ji̱ kɛ kuändä. But a ji̱n member of parliament, MP, ku represent ni nɛy diaal, ci represent ni gɔlu. A lat government, a political position, a political post. Mi leti kä parliament, a political post, ci duŋdu, mi thɔl na ba yi kick out. Yɛn i̱ diaal kual näk ti te Gambɛl tiɛn kɛ power, but tiɛn a thɔl ko bia power bia youth. Na mi ciɛn kɛ go̱r lɔw cikɛn yɛr president nak yɛ bɛr. Na the protest wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bia warɛga gɔ̱a̱r Doctor Abiy ci nɛy kɛ go̱r, we don't need them, bia protest duɛ yɛn kɛ ca. Bakɔ wuɔc kɛ 1 week. Ko ca yɛ lo̱k ba jiɔ Doctor Abiy ca yɛ lo̱k nɛɛkun ca yɛ go̱r. Bia nɛy tin go̱o̱r yɛn biɛn kɛ appointed kiɛ bia kɛ kuany. A yɛn wee lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku na mi ku yɛn kɛ kiip kä näk kɛn yɛ kä ca yɛ protect, nak yɛ bɛr kä ci kɛn yɛ protect kä thim mi lar yɛn ɛ. Ma näk yɛ rɔɔdun. Kun nɛy ti pɛy kɛ yɛn. Ka kilil kun nɛ pɛy kɛ yɛn. Ciɛ lätkiɛn kɛ lätkun. Tiɛn kɛ power to do something yɛn nɛy diaal tekɛ Gambel. Bia rɔ mat wi̱c muɔ̱ɔ̱n a protest liŋ a naath bia protest. Bia jɛ gɔ̱r. Bia mac. Ca jɛ dee duac mac. Mi ci police ben bɛ ruac kɛ yɛ. Duŋ a protest, peaceful protest. Jɛ nɛ gɔ̱r, jɛ nɛ gɔ̱r kuɛnɛ. Ba kɛn thurɛ ji̱ ni̱en bikɛ ben. Ɛ jɛn pay tɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, pay kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ liŋ kä United States right now. Kɛ Alabama. Tëë district mi ca rial kɛ Republican kɛ ba black community ba destroy. Black ni kɛn wa̱i̱ni ka kä Alabama wi̱i̱ ni Southern state protest mi di̱i̱t today. Senator diaal tekɛ kɛ DC cikɛ ben cikɛ wä. Ci kɛn protest kɛn join. Democrat diaal cikɛ wä, white kɛn black kɛn Mexican ni Hispanic Indian cikɛ wä, mɛn Chinese cikɛ wä. They don't like the district. Kä Southern state ko ba black ni ba destroy. A protest. Kä US constitution a jɛn ci allow, cɛ ji̱ Alabama cɛ kɛ allow ko bia redistrict ba bɛ kɛn issue. Lar US Supreme Court. The same thing, they don't care about US Supreme Court. People can protest today, yesterday, kä Alabama, ti kɛn go̱r. Kä ca la United States Constitution. They don't care. US Supreme Court. Ba ŋuaŋ ba tuan, ba nyɔk bɔ tɛn. Protest wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi duɔ̱ɔ̱c ŋuaŋ bia protest. Protest a political tool la liŋ a yɛ a kuäär a tin wi̱i̱ kɔam. Ba liŋ kɛ protest ko protest ba ja thor ni ŋuan. Ba wä jakä social media bi kuäär wä thiam piny. Bi kuäär wä nu, bi kuäär ben bɛ governor yɔr wi̱i̱ tekɛ ko̱r. A ja yuɔth kɛ protest. Ɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ di la cɛ ruac tɛ school ti latdä. Ruac ɛ kɛn dɔ̱ŋ ti ŋäc kɔn kɛ kɔn a lat. Wuni. Gambela tëëkɛ issue kä kɔn ga jak. Kä kɔn Gambela problem jak ci kɔn Nuer community allowed to be killed kä tin kɔn kɛ power. Ci na rɛc kɛ ji̱ kɛny diaal kɔn ga jak community kɛ ji̱ kɛny community kä Ethiopia. Go̱o̱r ban waŋ kɔn lɛp. Christian community kä kɔn wuni. Go̱o̱r banɛ adjust. Christian kä Nuer kɛ community kɛɛliw banɛ adjust. Ci kɔn lɔcdan kam Kuoth too much. Ci kɔn a lar mal ni ciaŋ pal naath every Sunday. I̱ wi̱i̱ dɛkda Kuoth every day. Personal prayer la pal kɛ private i̱ Greek diaal i̱ guic ji̱. Kɛ guutdiɛn thilɛ mɛ ciɛny rɔɔdɛ yɛn kɛl thil mi luɔki. La tɛth ni lɔcdi ko ci Kuoth ci la tɛl lɔaac, but Kuoth in ci la tɛl lɔaac ci ji̱ luɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. A ji̱n bi jiɛn ɔ bi riɛk mɔ bi lat bi luɔk. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal di kɔn te experience kɛ ci kɔn di ŋuɔt kɛ ban tam wes. Okay. Ca tam bi wes ba hopeless kä mi ci thuɔk mi ci na luɔk. Ɛ kɔn bi ci kɔn kap dɔk kɛn tet kɔn banɛ kɛ mat banɛ riɛk kɛn näk kɔn banɛ te dan ma thin banɛ jɛ erase. Nɔmɔ jɛn dee la̱r kɔn. Ɛn ni bia tek mal.